Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa llulla maqilla ama llaqtanchikpa uqankichik qan wawqillakuna paykuna Ajayriki chay karamunña rimariyninchik programallanchik sábado domingo revista semanal rimariyninchik. Chaynaqa revista semanal rimariyninchik kaypiña qamkunawanña wawqillaykuna pallaykuna wasiyaykiman llaqta challaykiman chaykamullan tukuy rikchaq willakuykunata qipirikuykuspa riki aw kunanqa parachapas wichikacharimunmi carnavalerokunata tumpata riki rupariqkunata chasñuykullan aw pero inamá parapi inamá parapi tusuchkanku pallaykuna riki aw anchata tallchakaykamuspan kunan susigaykusqa kachkan. Bueno, kayna wawqillaykuna pallaykuna kay punchaw riki sumaqllaña kachkan aw kay parachakuna hinallam hikutakamuchkan manam saqiruyta munawachkanchikchu antes wawqillaykuna pallaykuna porque saqiruwasun hinaptinqa ima pasakunqa yapa kawsaychakunamiki uchuychallanpi chakirunqa riki aw entonces kay parakunawanqa hasta abril killakama ojalá compañaykuman según Senamip willakusqanman hina hinaptinqa aunque asllapas qispinqayá qispin kawsaykuna porque kunanqa riki chusullaraqmi kachkan wakiqnin sisapi sarakunapas wachapi wakiq ruruchayuqkunaña papapas igual ruruchayuqkunaña aunque papaqa ñam puqupakamuchkan nichkankuchusmi aw. Bien wawqillaykuna panichallaykuna ariki kaypiña ña kaypiña tarikullachkanchik kay programanchikpi. Bien, kay parte introductoria nisqanmanta riki qhawarisunchik wawqillaykuna panichallaykuna hinaspa riki niwachkanchik aw mallay mama kaynaña kay willakuykuna riki chayaykamullan chayta qhawarichkanchik. Si imakunatañas publicamunkupas kay redes sociales nisqanpi. Bien, mejor willakuymanña yaykullasunchik wawqillaykuna panchallaykuna. Ay, kay Jeripa, Jerin nispa wakiqa manku kaypiqa violinista ninchik riki, Jerin violín nin wakiqa. Bueno, kay paymanta aschallata rimasunchik aw. Manachu pasñakunata palaciopi chaskikusqa chaysi riki wakiq pasñakunaqa achikyaqtaña kutisqaku, wakiqkunañataqsi chawpi tutakunata riki aw, chawpi tutakunata. Hayka kutitataq chay pasñakuna risqa palaciota? 73 kutita. Incluso nichkanku riki aw, horario atencionchu tukuy tuta imaynataq chayqa nispa riki aw, porque horario atencionqa riki wawqillaykuna pallaykuna 5 de la tarde riki aw. Imapas chay waka reunión urgencia kan, bueno, hasta las 8 de la noche. Aw. Pero manas chaykama duraq, duraqsi tukuy tuta utaq riki chawpi tutaniqkama. Imataña chay chawpi tutakama ruraqku wawqillaykuna pallaykuna wichqakuykuspa. A ver, imatan qhari warmi ruran wichqakuykuspa cuartopi? Chayllata umaykichikman churamuni wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq chaynallataq kay ex policía ex policía wañurachinku manachu tayta Junkuta kay 2023 watapi kay Punopi manachu kañaykusqakuraq hinaspa tumpaykunku mawan chay protestaqkunam chayta rurarun nispa protestaqkunaman tumpaykuraku. Pero kaqay kay ancha riqsirunku rika, paymi kay ex policía Erusbel Jonathan Apaza Uturunku, maya imam apellidunpis Uturunkuraq, aw. Chay Uturunku o Tuskuruchu kanpas. Kay Erusbel Jonathan Apaza Uturunku wawqillaykuna pallaykuna wañuchirqa. Hinaspa riki tumparqaku protestaqkunaman, hasta carrontapas kañaykurqakuraq rikaw. Pero chaykuna chiqapchasqa karqa, hinaptin riki kunan pay tiyakunqa 35 wata uchku wasipi hasta 2058 nichkan, aw. Hasta 2058. Paymi riki chay policía wañukuq, aw, más riqsisqa como Sonco, pero sutinqa riki José Luis Sonco Quispe. Patrullerontinta kay 9 de enero pasaron ña riki, aw, watanpas. 9 de enero 2023 watapi riki, kay 2023 watapi kay Punopi wawqillaykuna pallaykuna wañurachirqaku kay Eruspi riki wañurachirqa hinaspa patrullantapas kañaykurqaku chay protestaqkunaman tumpanankupaq. Y kay Punopitaq wañurqaku chay protestapi 17 runakuna. Entonces Apazaman riki kay ex policiaman tumpaykunku por disturbio agravado, sustracción de armas nispa nichkanku, chaysi 35 wata tiyachun uchku wasipi niykurunku. Policía Nacional Perú paykuna riki allinmi nispa nichkanku rikaw, kaya sentencia firme 08-2026. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno publicaykaramun imata publicaykaramun de que decreto supremowan kay lucha contra la delincuencia, pero en realidad wawqillaykuna palla mana delincuentekunapa contranpichu, sino kay suwakunata ama imapas rurasqanku kay corruptokuna, mana suwakunatachu, corruptos, suwakuna, kay delincuentes nisunchik yaw, saco y corbata, paykuna ama hachachasqa kanankupaq, delitunkuta pakanankupaq kay gobierno publicaykaramun información reservada kachun nispa kay Código Penalman. Hinaspa chaywan periodistakunata o pipas kay redes sociales ninta publicanqa kay tal alcalde o kay tal congresista o kay tal político, kay tal presidente o kay tal corrupto, aunque chay como monstruo hinakuna rika, mana chay monstruo chay Paraguayman pusaramunkuña kay Perúman hapisqaku, 1 millón de soleskunataraq kachaykuwaychik nispa ofrecisqa, 1 millón de dólares, mana ni soles ni pipaschu. Entonces wawqillaykuna payaykuna chayna runakunapa llapa mana allin rurasqa pakanapaq. Pakanqaku kunan willakuyta y chayqa riki kay delincuenciamanmi favorecen. Más bien riki kanman huk law llaqtakunapi hina puntakunata hina kanman kay mana allin ruraqkunaqa delitonku ima rurasqankupas wawqillaykuna pallaykuna publicasqa kanan sanción moral, sanción penal. Sichu administrativo, civil kanqa, bueno, también. ¿No? Kaywan nichkan rikaw, pipas, pi funcionariopas, kunan funcionariokunata chay publicaqta qatipaykunqaku. Hukaqnin funcionario publicarunqa uchku wasipi tiyakunqa 10 wataniqkama. Chay jefenku umanku o policía masinku o delincuente pipas maypas mana hachachasqa kananpaq, más bien mana hachachasqa ni denunciasqa kananpaq, más bien kunanqa ima pasakunqa de que pakanqaku, pakanakunqaku kay leywan nispa. Funcionariomanta qallaykuspa, funcionario o kay redes sociales ninta pipas publicaykurunqa. Utaq periodista hukaqnin periodista chay pakasqa willakuyta chaqchuykullanqa y kay código penalman kay delito churaykusqankuwanqa sancionasqa kanja. Aunque paykuna nichkan manam periodistakunaman haypanqachu ni medio de comunicación nispa rikaw chayna nichkanku excluye a periodistas. Ah, por libertad de información chayna nichkan rikaw. Pero wawqillaykuna pallaykuna pi willaptintaq periodista publicanqa? Hukaqnin ukumanta rikaw, copiachaykuspa fotochata, videochatapas chaqchuykaramunqa rikaw. Y chayta kay periodistapas o a través de medio de comunicación, sea digital o radio, TV, periódico, revista, mayqintapas publicanqa rikaw. Bueno, wawqillaykuna kaynatamá tiqupachkanku masta chay llapa delincuentes, malos funcionarios, asesinos, secuestradores, corruptos pakanakunankunapaq. Protección nispalla wawqillaykuna protegesunchikyá paykunata porque a veces publicarunku hinaptinqa allinta investigachkaptinchik riki qachacharunku manam wawqillaykuna. Kunanqa Keikota denuncianqaku utaq imapas kanqa chayta manaña yachasunñachu. Y chay leykuna wawqillaykuna pallaykuna qipanchana rikaw qipanchana pero kunan atiypi kachkanku munasqankuta ruwakuchkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynallataq chaynallataq riki bueno chay partita deqachaykuspa qallariyninpi nichkarqanchik ari kay parachakuna wichikachamuchkan rikaw. Chaysi niwachkanchik kunan punchawmanta aw kunan punchawmanta 16 qaykam kachkan paqarin luneskama kimsa punchawpaqmi siempre kay pronóstico rikaw. Lunes punchawkama wawqillaykuna panchallaykuna lunes punchawkama para wichikachamunqa nichkanku. Ya, pi kayta nimuwanchik Senami, aw Senami. Paykuna nichkan riki, bueno, kay punchawkunapim chayarimunqa kunan, chaychik kunan riki ñaqa tarde wichiykaramun riki wawqillaykuna pallaykuna para riki, ahí está. Kaypi kay nambar niwachkanchik, aw. Afectanqa may llaqtakunatataq kaqay, aw. Paucar del Sarasara, Huanta, Huamanga, Lamar, Vilcas, Huamán, Cangallo, Víctor Fajardo, Ancasanco, Sucre, Lucanas y Parinacochas. Kaypi rika, oh, sumaq qillqasqacha kachkan. Kay Huanta, Huamanga, Lamar chaytaqa tumpallata. Paucar del Sarasara, Huancasancos y Parinacochas chay llaqtakunatañataqsi nisyuta. Vilcashuamán, Cangallo, Fajardo, Sucre, Lucanas chay llaqtakunatañataq mana llumpaysutachu sino maschata kay ñuqanchik lawmantaqa rikaw. Kaypi justo kimsan color kachkan riki ruyaq, qillu, puka, pukaniq o naranjao ninchik, aw. Chay ruyaqmiki poco, bajo. Aw, chay qilluñataq medio, o sea, mascha rikaw. Chay pukañataqmi peligro, awqilla, peligro. Chay nichkaniki urun tuparakunchikchi parakuna de 2800 metros sobre el nivel del mar chaymanta hanaymansi kanqa runtu parakunchikchi parakuna. 3800 metros sobre el nivel del mar chaymanta hanaymanñataq lasta. Mana chayllachu, ari kay punchakuna wayra rimuchkarqa ma. Kay runtu parakuna chikchi parakuna lastakunatas compañanqa rayukuna, lipiakuna. Chaynallataq nisyu wayrakunapas wawqillaykuna pallaykuna. 10 hasta 27 mililitros o milímetros, milímetros chayna chay tupuriki kachkan por día wawqillaykuna panchallaykuna. Pero kay kimsan llaqta chay yapamanta yapaykusunchik Paucar del Sarasara, Huancasanco y Parinacochas, alerta roja wawqilla, casi alerta roja. Kay kimsan provinciakunapiqa distritunkunapiwan rikaw kanmansi nisyu lluqllakuna. Nisyu lluqllawanqa carreterakuna wichinman utaq tiyusqa karunman utaq rumikuna wichirimunman o llaqtakunamanpas yaykuruspan lliw aparqarinman, bueno, mayqinkunapas pasakurunmansa. Chay nichkanku wasikita sumaqta qhawapaykuy, icha sutumunanpi hina kachkan, icha wayqupa hamunanpi kachkan wasipi. Chaysi ñantapas qhawanayki, bueno, para hamunqa hinaptinqa kay lawman iskapasaq, chayta practicanaykiña wawqillaykuna pallaykuna. Ciertota wayqu hamunqa hinaptinqa yachankiña mayman iskapayta ama chay wayquwan tuparunaykipaq. Y chayñataq chay rayukunamantapas amachakunanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata niwachkanchik kay Senami. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Kunan riki wawqillaykuna pallaykuna, kunan a nivel mundial ña kay carnavales witis witis qallaykullanña wawqillaykuna pallaykuna kunan. Kay Huamangapipas igual, huklaw llaqtakunapipas. Yaqa lliwpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay Huamangapi, imaynanpi kay noticia internacional chaymanta rimachkan, porque es mundial, pues wawqillaykuna pallaykuna. Kay fiesta carne, carnaval, carne abal, aychaykita quychay taytacha Balman ninmi, chaymi chay carne abal. Balmantaqa ñawinchanchik o ñawinchawaqchik mana ñawinchaspaqa Bibliapi, chay Antiguo Testamento nisqanpi, chay incluso Génesis libropiraq rimachkan chay taytacha Baalmanta. ¿No? Chay Baal, chay Belcebú ninku rikaw. Ah, chay Belcebú, chay chaytam sutinchanku Baal nispa rikaw. Wak Medio Oriente, no sé, ima idiomapi kachkan chay Baal. Hebreopichu, icha antiguos chay rimaykuna rikaw wak Medio Orientepi, principalmente hebreo y chayñataq riki huk rimaykuna, incluso idioma egipcio, riki, aunque egipcioqa jeroglíficos, pero bueno, paykunapa rimaynin, pero mana chay taytacha Baalqa Egipto taytachachu, Egipto taytachaqa Ramik, Entonces Baalqa riki chay Babilonia, justo chaymanta rikurimun chay Babilonia, wawqillaykuna pallaykuna. Vale, Babilonia. Kay fiestata chay puntata, es una fiesta milenaria, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, así. Kunan Jesús nacikusqanmanta 2000pi kachkanchik, rikaw, 2000 pasasqapiña, 2026, 2026, claro, 2026. Y, pero Bibliapiqa tarinchik 2000 puntanta, o sea, chay fiesta Abal, casi 3500 o 4000 años chaynaña wawqillaykuna pallaykuna según kay Bibliaman hina, Bibliapim chayna nichkan rikaw, chaypim chay Baalmanta rimachkan mana chay artículo, versículo chaykunataqa churamusunchu. Tinmiki chay fiesta a Baal o carnaval chayta riki Europamanta chayachimurqaku porque nichkanchik hace 4000, 3500, 4000 años chay Babilonia nisqanpi chay imperio babilónico chaypi paqarirqa y chaymanta hamurqa chay fiesta, mana carnaval sutiyuqchu riki, sino huk sutiyuq riki, pero fiesta a Baal. Chay Nimrod nisqanwanraqmi qallarirqa chay Babiloniata ruraptin chay Torre de Babel, yuyachkanki chay Torre de Babeltaqa, aunque rimakuyllawanpas. Anchay fichakunam kay fiesta paqarirqa. Tinmi chayaramun kaymanqa imaynanpi, porque chay Jesuspa tiemponpipas hinallam karqa chay fiestakunaqa. Chaymanta rikaw kay Europa lawpi paykunam riki chay fiestata hapiykurqaku. Hinaspa riki kay colonización, chay colonia nisqanwan chayamurqa kay Perú llaqtanchikman lliw Americaman wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymantaqa sapa llaqtapi riki ruranku rikaw, porque en Brasilpi hatun hatun fiesta carnavalesca wawqillaykuna pallaykuna. Y kay ñuqanchik lawpi kay Perupi Cajamarca, Cajamarcapas hatun hatun fiesta ninkumiki carnaval principal. Ayacuchoñataqmi Semana Santawan rikaw. Y mientras Punopiñataq mana kay carnavalchu, sino wakpiñataqmiki chay mamachanku rikaw. Chay mamachankuta riki festejaspa puntanku, qayninpi ña puntarunkuña, ya paykunaqa allinta tusurunku wawqillakuna. Kay punchawkunaqa complementallanchik complementachkanku rikaw. Entonces chaymi chay carnaval wawqillakuna, fiesta a Baal, fiesta de carne a Baal. Ari watan watan chaynata rimanchik rikaw, pero igual wawqillaykuna yachananchik rikaw. Entonces kunan rika Huamangapipas kay muñecuta ruraykunku, muñecos riki ño este ño carnavalón siempre dibujuchata ruranku riki rikchaynin rikchakuqta rikaw, hinaspa kunan ño carnavalón kay Huamangaman yaykusqanta riki kunan ruraykullanku, paseaykachinku, puntaykurqa ño carnavalón, autoridadkunapas chay puntarqataq, kunanqa participarqa incluso tayta Oscorima, chayñataq rikaw alcalde provincial tayta Juan Carlos Arango, y chayñataq riki participan diversos funcionarios, como PRI, y chayñataq rikaw instituciones, yaqa llapan institucionkuna, principalmente municipalidades, kay municipalidades metropolitanas nisunchik Jesús Nazareno, San Juan, Carmen Alto, Vista Alegre, paykuna comparsankuwan yaykuykurqaku y chayna qallaykurqa rikaw chay fiesta a Baal. Kunan punchaw hayka punchaw duranqa? A ver, sábado yaykuykun, domingo carnaval, lunes carnaval, martes carnaval, chaypim chay carnaval tukunan. Miércolesqa cenizaña, cenizaq ima chay arrepentimiento. Pero mana chaynachu kanqa kay kunan ñuqanchik lawpiqa. Miércolestapas, claro, chaypi tukurunqa, pero llaqtanchikkunapiqa chayna chay sacha kuyukuna hinalla siguikunqa rikaw hasta Semana Santakama. Ma kay lawpi wak lawpi organizanqaku rikaw, kaypim carnaval, wakpi carnaval nispa riki wawqillaykuna. Panchallaykuna rikaw llaqtakunapas invitakunqaku riki hamuychik, por ejemplo, Apurímacpi hatun fiesta carnavalta ruranku ninku wawqillaykuna pallaykuna. Kay hamuq semanata. Aw. Y chay huklawkunapipas llaqtanchikkunapipas. Aunque Vinchospiqa ñachusmi pasaron ñaw kunanchu karqa qayna punchawchu karqapas kay carnaval vinchino riki wawqillaykuna panchallaykuna, pero igual ña ruwarunkuña, pero nichkanchik manan tukunqachu kay fiesta nispami kaw, manan tukunqachu kay fiesta hinallam siguikunqaku runakuna nispa. Es cierto, hinallam siguikunqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Pero chaynaya chay costumbreqa rikaw. Miércoles ceniza, ceniza imaynata uchpata umaman lliw cuerpoman tallikuspa riki chay penitencia rurayñamiki. Ay chay 40 días de ayuno ninkuchu, chay ñamiki wawqillaykuna pallaykuna hamuchkan. Y Semana Santa chaywan tukun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaywan tukun. ¿Ah? Y chaymi chay carnaval riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso huk rimakuykunapi incluso takikunapas kan waqra carnaval nispa, imaynanpi chay waqra carnaval. A ver kay bullanchikta masta upallaykachisunchik ma. Ahora sí. Imaynanpitaq sutinchanku waqra carnaval nispa. Waqrakuy tiempumi wawqillaykuna pallaykuna. Llullachu chay, ¿no? Hinaspa kaymanta isqun killamantaqa wawakunaña hamukunqa rikaw, wawakunaña rikurikamunqa. Wawqillaykuna pallaykuna. De aquí a 9 meses. Nuevos bebés. Sutilla rikaw carnaval wawaqa. Ima killapipa, ima killapi nacisqanpas, aw? Chaynan chay carnaval wawqillaykuna panchallaykuna. Chay ño carnavalon kunan apaykaramunku chaymiki hasta marteskama, miércolestañataq wañukunqa y chaypi testamentonta leenqaku. Y chay testamento leypi imaynataq kay wamanqa manachu ninqa, a ver, viudankunam tanto quedaron, churinkunam tanto quedaron. Hinaspan chay testamentopi tal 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 dejaykarin huknin viudanpan, huknin churinman, huknin, huknin y chay viudankuna churinkuna, oh, alcaldekuna. Es una fiesta de la carne, wawqillaykuna pallaykuna. Riki kay nichkanchik yaqa lliw llaqtakunapim kay carnaval chaqa nichkanchik aka Río Janeiro, igual paykunapas kunan qallakuykunku hinaspam riki paykunapas kimsa punchaw tusukunqaku, wawqi, claro, kunan manta qallaykuspa llaq tawa punchaw, sábado, domingo, lunes, marteskama rikaw. Miércolestapas kanqaraqya chay testamento leypi, pero manaña lliwñachu, sino invitadokunallañamiki. Ya, el Río de Janeiro, hatu hatun fiesta, wawqillaykuna pallaykuna. Uf, chaypaq especial tusuqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kaymi chay carnaval, carnaval internacional. Kay willakuy último minuto chay karamun mientras kay programa ruwananchikkama wawqillaykuna pallaykuna kunan hinataya kay chayamuqllataqa ñawinchaykusunchik. Imataq pasarukun? Accidente de tránsitos pasarukun kay Apurimaqpi wawqillaykuna panchallaykuna. Chaypis kimsa wañukuy karun. Kimsa. Kay carretera Andahuaylas Huancabamba chayman riqsi camión wawqillaykuna pallaykuna sirikuykun. Y claro, kay camionkunapi, camionetakunapiqa riki prohibido pasajero apay, pero igual purikunku runakuna rikaw. Y chay camionpi riqkuna riki wañukunku. Imaynanpitaq chay carro puytirukun? Chayta chayraq taqwichakunqaku wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente kay carnavalerokunata kay camión aparqa rikaw, posiblemente porque nichkan riki hayka wañukuy, kimsa wañukuy. Hayka kirisqa 15 wawqillaykuna, hinaptin haykatataq runa, hayka runatataq aparqa kay carro. 18 runata wawqillaykuna pallaykuna apasqa kay carro. Y llapachanku rikaw, llapachanku kaypi kirisqa tarikullanku, kaypi ankallarusqaraqmi, riran altoman qhawakuchik wawqillaykuna pallaykuna. Y chay kirisqakunatas kay hospital subregional de Andahuaylas chayman apanku rikaw. Y chay llaki pasakurun kunan kay sábado carnaval wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kay sábadoqa chay ñu carnavalmi yaykuyllanraqmi. Paqarinmi chiqap carnavalqa rikaw. Domingo carnaval. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna kay noticia internacionalman yaykururanchik, incluso carnaval riki maymanta paqarimun. Lliw llaqtakunapi kay carnaval kasqanta qhawarinchik. Kunanñataq riki kay lluqsichaykunchik, kaqlla kutiriykunchik kay llaki kasqanrayku rikaw. Bueno, kay noticias internacionalismaña yaykusunchik yapatawan wawqillaykuna pallaykuna. Kay huknin willakuytaqa ñam riki rimachaykunchikña. Bueno, kay carnaval pasasunchik kay Rusia. Rusia llaqtapis wawqillaykuna pallaykuna kay tayta presidente Vladimir Putin wakpiqa allinta ruwachkan tayta Putin aw. Wakpiqa prohibido chay LGTB chay organizacionkuna sichun kanqa hinaspapas disimulado personal wawqillaykuna pallaykuna kay Rusiapiqa. Prohibido, prohibirachin kay país socialistapi wawqillaykuna porque Rusia país socialista, aunque chay socialismo tukunñam, manaña socialistañachu nichkanku, pero tiene costumbres socialistas. Estados Unidospa chiqnisqan. Rusiakuna kayna wakna nispam yachachiwanchik, hasta pastorkunaman qallaykuspa. Pastortapas haykurunchikraq. Y pero wakpi kunan nichkan rikaw kay Vladimir Putin incluso pasaq programa pasaq mana programapichu sino pasaq publicacionkunapi kay redes socialkunapi rikukuchkarqa. De que Vladimir Putin se prohibiykachin chay mana allin costumbrikunata ama ruranankupaq. Incluso manachu kay Perupiq kan rikaw chay marcha gay ninkuchu chaykuna. Chaykunatapas wakpiq prohibirachin wawqillaykuna pallaykuna. Total prohibirachin. Justamente anki kaypi nin ayta incluso prohibirachin manachu kay Perupiq pirqakunapi incluso radiokunapipas kay tal curandero hawa yaqa el curanderomanta rimasqaypi qiparunchikpas. Ay Huancabamba, no sé imakunata rimaspa chaw publicamunku, manachu kuchiki wachan, manachu misiki rurun, y chaytas chay Rusiapi prohibirachinku, Rusia prohíbe, bueno, kay anaychaman naykusun chaw qhawakunanpaq, porque kay muyuqcham taparon, ahora sí. Rusia prohíbe publicidad de curanderos, brujos y prácticas del ocultismo. Rusiapiqa chay prohibido wawqillaykuna pallaykuna. Chayta leywan gobierno ruso prohibirachin. Mientras kay Estados Unidos y toda América y kay Estados Unidos pa chay influencia nin o paypa chay waqaychasqankunapiñataq mirakun chay delincuencia, corrupción kay Perupi, narikaw. Por ejemplo, Cuba comunista, mana kanchu delincuencia. Pero Cubapiqa yarqaykakuchkan, wañuykakuchkan, mana kanchu qullqipas, sí, pero pitaq huchayuq. Cubanokuna mana, Estados Unidos nin, paykuna mana kasukunchu, wichqawasunchik. Sanciones. Entonces, pitaq huchayuq, manachu Estados Unidos. Es como qamta rikaw, qam wasipi chaypi yachanki llaqtaykipi hinaspa hamuruyman vecinoyki kayman hinaspa niyman rikaw. Bueno, kay wiraquchata riki corralarusaq. Paymi chakray ukupi yachakuchkan, nispa wakiq chakrakunatawan dueñoyakuykuspa corralarachiymi, qamta wichqaruykiman rikaw. Niwanki, señor, purikunaypaq yana. Cuál purikunaypaq? Ñuqa ñuqam kaq, ñuqam dueñoyani llapanta chay huknin wiraquchakunatapas, aw. Amenazasparaq, aw. Ñuqapañam kayqa nis kita kitarikusparaq. Pero qam mana, manam ñuqaqa quykiwan, manam, manam nispa michakuwanki. Corralarusayki hinaspa wichqawsayki, mana ni tindamanpas rinaykita dejasaykichu, ni yakuman rinaykita, ni vacayki michikuq rinaykita, ni alpacayki michikuq rinaykita mana dejaykichu. Imataq pasarusunki? Alpacaykikuna wañurunqa rikaw, mana michimuptiki, vacaykikuna, ovejaykikuna wañurunqa quramanta, pastomanta. Hinaspa tumpaykimanmi huchayuq kanki riki, aw, qampa huchaykipim chay vacayki wañun nispa. Igualito pues con Rusia, con Venezuela y Irán, no sé, may llaqtakunawancha, wawqillaykuna, palaykuna. Pero Estados Unidos kasqanpiqa manaraq Cuba comunista kachkaptin imaynas kasqa Cuba, total. Hampipakuq, delincuencia, prostitución, corrupción, tukuysi kakusqa wawqillaykuna, pallaykuna, millakuypaq. Kunan Cubapi mana kanchu chay wawqillaykuna, mana kanchu paqway chay. Pero Estados Unidos mana gustanchu chay, ichaqa prohibirachin. Pero imata ama cubanokunawan rantinakunapaq, ama yaykunqachu imapas kuwaqay kunan nichka, amam petroleota rantikunkichikchu Cubaman, paqwaychata chaymi Cubapi runakuna wañunqa chinkanqa nichkan chay Cubamanta, Cubamanta kunallan masta rimasunchik tiempo aypaptinqa. Bueno, kay partita rimachkaspaqa completaykusunchik. Estados Unidospi yachankichik protesta kachkan, aw, chay ICE nisqanpa contranpi, o sea, kay kay gobierno de Trump niykurun rikaw, chay latinos y ilegales chayta qhariasunchik kay Estados Unidosmanta ñuqanchikpaq gringullapaqmi kay Estados Unidos llaqtaqa nispa qhariamuchkan chay policías chay ICE nisqan rikaw, chay migración. Pastorkuna lluqsiykullanku, justo chayllapiña kaytapas rimarusunchik wawqillaykuna pallaykuna, kachkan justamente chaymanta rimay, ahí está. Esto es, ¿no? Esto es. Manam chaychu, mamallay mama. Maytaq chay pastorkunamanta rimakunallan maskachaykusunchik. Manachusmi chura, manam churamunichu. Manam kaypiq publipo churamuranichu, pero kayllapi rimachaykusunchik. Pastorkuna lluqsiykusqaku imaman protestaq. Pero pastorkuna, hermanokuna, llapa liderkuna, diferentes denominaciones, iglesias evangélicas lluqsirqaku. Mana paykunaqa kay llaqta runa hinachu protestata ruwarqaku, sino paykunas lluqsiykuspanku takikusqaku callekunapi, pero mana chay qacha takikunatachu, mana chay mundano takitachu ninku rikaw, mana chaytachu, sino himnokunata, alabanzakunata takikuspa callekunapi tanto llay tanto purikuskachkan chay video wawqillaykuna panillaykuna. Mana chayllatachu rurarqaku, sino La carrera profesional. Mamalla, imata chay ruwakurun. Mana chayllatachu rurarqaku, sino orakustin incluso. Wakiqkunas qunquraykuspa orakusqaku, imapaq chay pacificación nisqanpa, amaya kay tayta Trump kayta ruwachunchu, amaya nispa wawqillaykuna pallaykuna. Taytay, kay Trumptayariki qhawaykachiy imatam kayta ruwawanku nispa. Amañay kay protestakuna, mana protestakunachu, sino chay latinokuna, amañay chay latinokuna qatikachay kachunchu nispa chay orakusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Imatataq ruraron kay Estados Unidos? Chaqay wawqillaykuna pallaykuna kay protestaqkunata uchku wasiman apaykachin. Pastores, líderes, chaqaya persecución wakpi wawqillaykuna pallaykuna, más de 100 pastores Wakinpiqa nichkan sacerdotes, porque manam Estados Unidosqa católicochu, Estados Unidosqa protestante, evangélico wawqillaykuna palaykuna. Católicoqa huk iskayllam. Kay Perúmi totalmente católico riki karqa, chayraqmi evangélico huk lawkunamanqa yaykuchkan rika, pero sapa llaqtapim kay Perúpiqa kan huk iglesia católica. Aw. Y principal parquepiraq, principal callepi, mientras Estados Unidos sapa llaqtapi kan huk iglesia, huk incluso chaqaya yaqa kimsa o tawa llaqta puro comunidad cristiana, chaymi paykunaq comunidad cristiana sutinchakunku. Ima religiontaq chay chaypi kachkanku? Kay religión los mormones, mormonkuna wawqillaykuna pallaykuna. Mormonkunapa llaqtanmi kay Estados Unidospi achka distritokuna o estado ninku wakpiqa rikaw, ñuqanchik ninchik distrito. Aunque wakpis kan distrito, no, wakpiqa estado ninku, ñuqanchikqa distrito, provincia, región ninchik, wakpiñataqmi distrito y estado. Por ejemplo, kay, a ver, Nuevo México, Utah, Colorado, Nevada, Idaho o Idaho ninkuchu chay llaqtakuna wawqillaykuna Hilo ninchu chay llaqtakuna Kansas incluso creo. Chay llaqtakuna totalmente chay religión llaqtante ya ciudad wawqillaykuna totalmente religión mormón paykuna kanku. Imaynam kay lliw Ayacucho religión católica hay 33 iglesias católicos igualito chay llaqtakuna puro mormón. Ukunkupiqa claro permitinku huk religionkunata, pero chay religionkunaqa disimulado, católicopas kan, pero huk iskaychalla. Mayor parte de Estados Unidos rurasqa unanchasqa kachkan con comunidades cristianas. Pero kunan kay sachakuy tiempopi chay pastorninkuta liderninkuta watucharachin, ahí está. Qawachaykusunchik asllapi. Acá son los hermanos. Están protestando, cantando alabanza, ahí está, takichkanku. Paykuna chay protestankuta chay ICEpa contranpi. Waqaya, pastores detenidos. Waqaya, pastorkuna qunquraykuspa orakuchkanku. Ahí está, son detenidos. Wawqillaykuna pallaykuna, así que manam kayqa yanqa rimaychu, otro pastor. El detenido también, otro también. Qunquraykus makita hawaman o kayna mistirayna imanichun chay bendición hina rikaw. Uno por uno están deteniendo a los pastores que están orando. Bueno, chaykamalla kayta qhawachaykusunchik, no podemos meter más porque censuraruwasunchusmi porque kay video de Estados Unidos, Europa, chaykunataqa prohibinku wawqillaykuna pallaykuna, ojalá que en The Mexican Family ama prohibiruwaswanchu rikaw. Chay pasakuchkan. Mana chayllachu. Chaqa nichkanchik kay Estados Unidospa dominasqanpi hina kikin Estados Unidospi chaynataq kay países católicos satanismo y chay wakiq chay brujería, prácticas ocultismo. Chaqay chaynamanta Epstein, aw, Epsteinmanta rimanchik yaqa sapa sábado, sapa domingo kay semanakunata rikaw. Porque chay videokunata rika publicaykamunku chay Donald Trumpas involucrasqa chaypi kachkan, tráfico de niñas, niños, violaciones, y chay, bueno, mana allin ruraykunaya. ¿No? Chaykuna. Mientras Rusia niykurun, no, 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 manam chayqa kananchu, prohibido publicidad de curanderos, kunanqa imataña prohibirachin WhatsApp. WhatsApptapas prohibirachinku. Chay WhatsApppi riki pakan pakanllan comunicanakunku mana allinkunata. Ah, pero este, Rusiapaq kanmi redes socialninkuna. Ahí está el VK, chaymanta no sé, ima redeskuna kachkanpas, ¿ah? Rusia también tiene sus propios redes sociales, plataformas digitales. Igual China, chay Chinamanta chay chinokunapam chay TikTok, famoso TikTok. ¿Ah? Pero mana chay TikTokpiqa Chinamanta qhawankichu. Chaynataqmi Chinapataqmi aw chay ima ima imacham chay huknin este a ver si si sabemos qunqarunchik ima redeskunanchik kakunpas. Aw aka Chinapi rikaw. Aquí no tengo, no tengo más. Mamallay mama. A ver, no sé qué plataformas hay. Bueno, manam chaykuna maskasunñachu. Chayna pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna. Chayman hinalla siguispa kay prohibicionkunamanta rimachkanchik rikaw. Kay Nicaragua, Nicaragua chaypi mas Bukele kachkan, Bukele wawqillaykuna pallaykuna iman hermano kasqa. Paychi paysi chay Bibliaman hap'ipakuykuspa gobiernachkan wawqillaykuna pallaykuna kay Nicaraguata. Incluso chay reunión, hatun reunionkuna chay ONU, OEA chaykunapi Bibliaman hap'ipakuykuspa chayta riman chaychiki Tayta Dios bendeciykun rikaw. Tin Nicaragua karqa total país corrupto chay llapa pandilleros dueño kakus hasta alcaldekunapas, políticokunas, presidentekunapas, pandillerokunapa nisqantas kasuq pandillerokuna lliw raki policiapas manañas hapiqñachu. Hapiruspapas ya yanqalla ya hapiq tukunku hinaspa kachaykunku, kachaykunku. Chay jefekunataqa astawan manchakuy kakurqa porque chay delincu imayna kay Perupi delincuencia mirakuchka chaymantapas más peor kakurqa, pero kay Bukelewan kunan imaynata kachkan el país más tranquilo, más pacífico. Pero kay Perupiqa imaynata kachkan. Corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Corrupción. Gobiernomanta qallaykuspa. Un país gobernado por la corrupción va a ser siempre corrupto, pues wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y pitaq sufrinqa llaqta wawqillaykuna pallaykuna kay corrupcionwan chaqaya llaqta sufrichkanku rikaw. Bueno, kay religionmanta kaspaqa achka noticiakuna hamuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi huk willakuypas nin de que aka Africapis brujukuna Diosman entregakuykun nispakuna kay publicaykaramunku, ¿está? Brujos africanos rinden a Cristo y queman objetos de brujería en cruzada evangelística. ¿Ah? Machayllachu publicasqataq kachkan kay kay Filipinas. Ahí está, de Filipinas. Filipinas, pues más de 75 mil personas. Tayta Diosman asukuykunku nichkanku. 10 mil declaran su fe en Jesucristo. Chay 75 mil mantas, rikaw, chay chunka waranqa waranqantin, Jesucristopa wañukuptin, chay día de Pentecostés qhipanta hayka waranqatam bautizaraku, Bibliapi chay kachkan. Ari kay carnaval timpupi riki kunanqa llapa runaqa mana kayta qhawarichkankuchu rika. Ahí está otra nación, Papúa Nueva Guinea. Chay llaqtapis pastorta wañurachisqaku hinaspañataq kunan convertikurun llaqtantin cristianismoman. Papúa Nueva Guinea declara nación cristiana. Misionerotas wañurachisqaku chaypi, chay misioneropa yawarnin chay yaykurun llapa chay liderninkunaman. Totalmente Chay Papua Nueva Guineapiqa wakna runakuna son caníbales wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Bueno, chay prohibicionkunata chaynata rimaykunchik. Mientras huk lawkunapiñataq sufrimiento, rikaw. ¿Ah? Ahí está, tribus de Indonesia, paykuna Bibliata chaskiykunku. Ay. Ahí está. Bien, kaykama kay prohibicionkunamanta rimaykusunchik. Kaqay kay Epstein wawqillaykuna pallaykuna. Chay FBI nin kaynata rikaw. Kay Epsteinman sayapakuspa. Ari chay registro bancarios, kay correos electrónicos chaytam chay Jeffrey Epsteinpata qhawariniku. Incluso qhawarqanikum chay testigukunatapas, testimonionkunata. Manam payqa dedicakurqachu chay tráfico sexual nisqanmanqa, manam chay pasñakunataqa rantikuqchu, manam. Ichaqa nin, ichaqa según kay investigacionkunata ruwasqaykuman hina, payqa chay nanman rikaw, chay islanman, chay llaqtanman riq llapan runawan chay apu entero mundopi kaqwan, entero mundopi llapa apuwan riqsinakuspa parlanman kasqa imatañapas nispa chaynampata chay FBI nin rikaw. Pero chay FBI sayapakuspan nichkan rikaw. Pero chay wakiq chay huñunakuykuna chay chaqa chikachakunas kasqa warmakunalla nispa nichkan, chaykuna chay qarikuna rispan chaypi fiesta kakurqa nispa chay partita riki mana qhawarichkanchu rikaw. Bien. Chay institucionninku chaynata nin rikaw. Chaymantañataq kay Gustavo Petro. Gustavo Petro, presidente de Colombia, paysi wañuymanta ayqirusqa qayninpa lunes punchawta ya iskay semanaña pasaron chayraq kay willakuy chayaramun. Chaynatas kikin publicakuron porque paytapas wañuchiyta munachkanku. Chay derecha casta, chay bruta achorada. Aw. Y kay Estados Unidos pa kamachisqan, aw. Payriki nin escaparonse huktawan chay wañuymanta. Helicópteropis viajachkasqa kay lunes punchawta, lunes 9 de febrero. Hinaptinsi chaypi imaya pasakururqapas, hinaptinsi chay helicópterontinta ayqichisqaku. ¿Ah? Porque chaypi kanman kasqa chay intento de asesinato nin wawqillaykuna panllaykuna. Intento de asesinato. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna Trump, Trump siriki mañakuchkan porque kay Benjamín Netanyahu, secretario de Israel, primer secretario de Israel, payta riki puntamantaraq manaraq chay nata Franja de Gazata atakachkaptin ña denunciarqakuña, incluso ña hurqunankupaq wischunankupaq preparasqaña kachkarqa, pero imam pasakurun? Paymiki chay guerrata qallaykachin riki, hinaptinmi chaypi riki chaynapi chay juiciokuna, chay procesokuna riki puñururqa. Hinaptinmi kunan como hawkayaykuchkan, manaña chay atakikuna kanñachu, munarispaq atakachkanraq, hayninpakuna atakaykurqa riki, munarispaq atakachkanraq, pero manaña seguidostañachu, porque chay fechaqa riki seguidosta sapa punchaw wañuy kakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Como ña susigasqaña kachkan hinaptin kaqlla siguichkan chay proceso, chay justicia, chaysi kay Donald Trump riki nin, amaya tayta Netanyahuta investigaychikchu, indultapuwaychik ya. Indultaychik pobrechallata, allintam llamkachkan riki llaqtaykichikpaq nispas. Ruygakun wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa nin, pinqanraq chaypi chay poder judicial kaqkunata. Pinqaypaq payta yanqa denunciankichik yanqamanta nispa wawqillaykuna panichallaykuna. Ninkutaq wawqillaykuna pallaykuna de que kay Israelpa makinpis chay Epstein chay documentokuna wakiq kanman kasqa, chaywansi amenazasqaku kay Donald Trumpta, ay kay Netanyahumanta qallaykuspa ninku chayqa rimay mana chayqa comprobadochu. Huk rimay nichkan rikaw kay Netanyahupa Israelpa makinpis kan chay documentos Epstein. Hinaptinsi chaywan amenazanmanku kasqa Donald Trump yanapayku mana chayqa kaytam publicaykurusaqku. Hinaptinsi amaya publicaychikchu ya yanapasaykichikchiki nispa yanapanman kasqa nin. Bueno, son habladurías, chayqa chiqapchu llullachu imaynaya rikaw. Pero kay kay Romamantam ichaqa Papa Romas chay tayta Francisco aw paysi investigachinman kasqa chay mana allin pasakusqankunata nispa nichkarqanchik, incluso curakunamantapas rimasparaq rikaw. Chayna wawqillaykuna panichallaykuna pasakuchkan. Chayñataq kay Estados Unidos chaymanta rimaspaqa wawqillaykuna panchallaykuna Estados Unidosmanta rimaspaqa Estados Unidospi kay protesta kachkan hinalla wawqillaykuna pallaykuna. Hinalla chay protesta kakuchkan. Ima protesta? Chay ICEpa contranpiya. Chay ICE, no? Chay policías de migración paykunapa contranpi hinaptinsi hasta chay nativos americanos paykuna caballopi sillakuykus imayna chay manachu peliculakuna kachkan famoso Gran Chaparral chaynallataq chay huknin película incluso chay Gran Chaparraltaqa kay Arizonapi llaqtan llaqtamasiykunam yachanku rikaw Gran Chaparral, Bonanza y wakiqkuna chaypi llapa chay nativokunaq caballokunapi lanzayuqkuna aw hasta pistolayuqkunaraq aw y chaynas kunan lluqsiykamunku chay protestaman wawqillaykuna pallaykuna caballonkunapi sillasqaraq lanzankunata hapikuykuspa chay pachankuwan pachakuykuspa chay ICEpa contranpi kay latinokuna chaynaq migrantekunata defendispa wawqillaykuna pallaykuna. Paykunas mana riki llapachankuchu riki llapachan lluqsisunchik nispachu sino hukaqninsi riki lluqsirusqa rikaw chay protestaman hinaptin ya hukninpas ñuqanchikpas lluqsisunchik hukninpas hukninpas hinaspaqa chay protestaman lluqsispalla huñunakuspa parlarunku rikaw amaya sapa sapaq protestasunchu qamkuna kay lawpi ñuqayku wak lawpi mana manam llapanchikña hukchallataña protestasun nispansi paykuna achkallay achka huñunakuykun huk hawaqllapi hinaspa protestachkanku a pesar que Estados Unidospi kachkanku chiripi chaymi kay video chay as corto chay pastorkuna detenisqankupipas pastorkuna suma sumaq rakta pachawan pachakuykuspa kachkanku rikaw. Hina chaynapis paykuna chay protestata ruwachkanku hinaspataqsi kuskanchakuykunku chay panteras negras nisqawanpas. Ima chay panteras negras? Panteras negras kunañataq riki chay afroestadounidenses, afroamericanos ninkutaq rikaw, paykunawan paykunapas lluqsiykaramunsa. Ari chay panteras negrasqa manas primera vezchu chay años 60 chay watapis rikaw kay negrochakunata llumpayta maltratarqaku hinaptinsi paykuna riki llaqtanta defendispa organizakuykuspanku purisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki chay hawkayay karurqa leykunata hurquykamuptinku hasta presidentepas huk America afroamericano karqa rikaw kay pasaqllapi rikaw. Entonces chaysi chay afroamericanos los panteras negras chay yana aychachakuna rikaw paykunapas kuskanchakuykun kay nativos americanos nisqanwan. Hinaspas chayqaya paykunapas protestachkanku wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu mana chayllachu. Astawanqa kay Donald Trumptas funcionarionkuna sapallanta dejaron. Waranqantin waranqantin funcionariokunas renunciakuykunku wawqillaykuna pallaykuna. diferentes institucionpi llamkaqkuna como 8000 funcionarios, 8000 abogados, wawqillaykuna pallaykuna Donald Trumpta dejaronku. Mana paypaq llamkayta munankuñachu, imaynanpi pay riki? Hukninta hukninta qhawapayachkan, atacawsaykim, quitarusaykim, allpaykita apakusaqmi nispa rikaw. Mana chayllachu, sino llapa latinos, migrantes chaykunatapas rikaw. Mana ningún latino kaypi kananchu, kayqa gringo runallapa llaqtanmi. Ningún ilegal, chay ilegal runakunata qhariasunchik nispamiki qhariamuchkan llaqtanmanta wawqillaykuna. Hinaptinsi rikaw funcionariokuna mana aguantanñachu chayta hinaspa mejor renunciakuchkankuña. Y renunciakurunku 8000 runakuna, funcionariokuna. Mana chayllachu, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu. Kay tukupananchikpaq hina kaqaya. Kay hayninpakuna nichkarqanchik rikaw chay protestaqkunas ganarullanku chay protestapi hinaspas chay jefe del ICE payta qhariarunku. Porque chaqaya huk jefellanku rikaw fotokunata tomaspan infiltrakurusqa civilman pachakuykuspa ichaqa chayta detenisqaku abusokunawan rikaw, o sea, fuerza fuerza hinaspa hasta uchku wasikama jefellankuta aparusqaku porque pay riki civilman pachakuykuspa chay fotokunata videokunata tomarqa. Tin chay riki karun testimonio kaqay cierto chiqami chay abuso kachkasqa. Manam sumaqllatachu documentota mañaspa, sino locurankunawanmi, fuerza fuerza yaqa imatapas hinaña hapichkanku imaynam chayqa. Primero riki sumaqllatachik parlapayaspa deteninmanku, sichu mana documenton kaptinqa sumaqllata apanmanku kunanqa mana rikaw. Entonces chay jefellankuta chaynarusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptinsi comisariaman chayarachinku hinaptinqa jefen declarakuyku ñuqaqa jefekichikmi kani. Aya qamkuna kaynaruwanki chayta. Está documentos, ahí está fotos, ahí está tal, testimonio, grabaciones. Chaymanta qhariaramusqaku, chay jefe, hay, jefe de ICE, chay sirikunan mañarunku rika, chay presupuesto menos yachun nispa. Y Congreso aprobaron leyta hinaspa ni chay presupuestota cortaron wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kunan mana kanchu presupuesto kay Departamento de Seguridad Nacional de Estados Unidos nisqanpaq. Chaysi chaypaq presupuesto cortaykuptinku riki wichqakuykunqa achka oficinakuna. ¿Ah? Y kunan sábadota chay ley qallaykun funcionayta. Y chaywan nichkanku kayqa Donald Trumptam afectan rika paypa chay leyninta porque kay Departamento de Seguridad nisqanmanqa achka oficinakunas pertenecen, principalmente kay parte migratoria nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunan si yaqa la mitad presupuesto mana kanñachu, hinaptin la mitad oficinakuna wichqakuykun chaypa nichkanku de paralización departamental de Trump y Casablanca. ¿Ah? Manachu chay octubre, noviembrepi qaynawata mana presupuestoyuqta riki dejarurqa Congreso Donald Trumpta. Chaypi nichkanchik manam qullqi kanchu ni ni secretarionkunaman paganakunanpaqpas nispa, pero chaymantaq kay diciembre killapaq riki aprobaykurqaku, hinaptin kunanñataq presupuestota cortarunku kay Departamento de Seguridad nisqantañataq wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaqa nichkan riki casi chay congresistas demócratas paykuna chay aprobaykurunku wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq kay ICE nisqan presupuesto minusyananpaq ya. ¿Ah? Ari chay protestakuna mastaqa miskikuykun chay iskay wañuy karuptinmi kaw. Chay Minnesota ninchu chaypi manachu iskayta wañurachisqaku huk warmita huk qharita. Chaywan masta piñarukunku puntantaq karqa protestakuna minuslla rikaw. chay migrantekuna chay ilegalkuna chaykunallam protestachakuspanku riki naqku aw pero chaymantaq poco a poco mirarun chay wañuy karun astawan chaywan piñakuy karun chaqay hasta chay jefenkutapas qallaramunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kunan chay Departamento de Seguridad Nacional de Estados Unidos chaywan 270,000 runakuna ripukunqa calleman. Calleman ripukunqaku. Por ejemplo, kay Departamento de Seguridad Nacional de Estados Unidos chay ukupi kachkan principalmente kay ICE, kay migraciones. Chaynata Oficina de Aduanas y Protección Fronteriza. Chaynataq Servicios de Ciudadanía e Migración, UCIS, otra oficina. Administración de Seguridad en el Transporte, chaypas pertenecen. Guardia Costera, chay oficinapas pertenecen. Servicio Secreto y la Agencia Federal de Gestión de Emergencias FEMA y wakiqkunatapas. Chay presupuestota cortaykullanku más de 10 millones de dólares nin wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kanman karqa nin rikaw. Chay más de 10 millones de dólares nisqansi kanman kasqa presupuestonku chaymanta rikaw menos yaykachinku. ¿Ah? Chay partida presupuestal kay Departamento de Seguridad Nacional de Estados Unidos chayta congresistankuna cortarachin presupuestota por mala administración. ¿Ah? O sea, chaypi pasakuchkan kay Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kaykamalla riki horanchik ya 9:12 de la noche. Paqarinkunaña más willakuykunata qhiperikuykuspa riki kalla kutiykamuchkasunchik porque kay noticias internacionalesqa manaraqmi kaypiqa tukunraqchu, faltaraqmi caso de Ucrania, caso Irán, chaykuna faltachkanraqmi wawqillaykuna pallaykuna. Chaykunatachiki paqarin tukupachaykuna kachkanqa. Bien, kunantaq riki Día del Amor y la Amistad, Día de los Enamorados ninkutaq, Amor y la Amistad. Y chayraykuya qamkunatapas wawqillaykuna pallaykuna nimuykichik rimapaykamullaykichik hinaspa nikichik allin punchaw kachun kay kuyakuy punchawpi principalmente ayllukunapaq rikaw parejakunapaq nisunchikyá. Principalmente parejakunapaq wawqillaykuna allin punchaw nimullaykichik kuyakuywan pasaykullaychik kay punchawnikichikta. Y ari kay festejo kan diferentes llaqtakunapi manan kay Perú llapichu wawqillaykuna pallaykuna más riqsisqa riki como Día del San Valentín, ¿no? Día del Amor y la Amistad. ¿No? Amor, amistad chaypiqa kantaqmi chay enamoramiento pues rikaw. Pero kayqa principalmente kay parejakunapaq rikaw, entonces chay punchawnikichik kasqanta hawkallata pasaykullaychik rikaw kusisqalla ama nishu llakiykunawanqa y llakiy kaptinpas consuelanakuykuspa rikaw. Bueno, kaykamalla rikaw wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchik kay kunan tuta ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.